Bueno amigos, ¿cómo están? El día de hoy traemos esta Frigidaire. El cliente nos llama porque nos dice que estaba botando agua. Cuando la desarmamos, fíjense, este es el sello tina. Mire como tiene la parte de arriba del sello tina de la goma, ya está tostada. Aquí, como ven, está roto el sello tina, ¿verdad? Este sale a presión. Entonces, eso no es normal que se rompa así el sello tina. Por eso nos vamos a ver si el componente o la bocina que tenemos aquí está buena. ¿Cómo lo revisamos? Fácil. Agarramos el eje y lo giramos para los lados. Si escuchan el sonido, eso quiere decir que la bocina está dañada. Entonces vamos a quitar la cesta y vamos a ver cómo está la bocina. Bueno amigos, ya sacamos la bocina. Como pueden ver, se deterioró bastante. Eso es por el uso. Miren cómo quedó, súper delgadita. ¿Ven? Súper delgada. Mire lo delgadita que es, o como se puso, pues. Súper delgadita. La tuvimos que sacar con unos golpes porque era muy difícil para que saliera. Salió casi completa, podemos decir que salió casi completa. No se farató mucho. Aquí la tenemos nueva. Ya ustedes van a ver lo grueso que es. Lo grueso que es. Miren lo grueso que es. ¿Sí ven? Súper gruesa. ¿Ven? Gruesísima. Y miren cómo se puso. Miren. Se desgastó bastante. Y aquí tenemos el sello tina nuevo, que lo vamos a instalar. ¿Ven? ¿Cómo vamos a instalar esto para que se nos haga más fácil? Ya vamos a ver. Primero volteamos la cesta. Esta cesta hay que hacer un mantenimiento. Primero volteamos la cesta. Aquí tenemos. Primero verificamos que dentro no haya quedado ningún trozo de esquilla que haya quedado por ahí, porque si no, no va a entrar. Ya verificamos que no tiene nada. Lo siguiente que vamos a hacer va a ser ponerle un poquito de grasa, de grasita al hoyito, para que entre el sello, entre la bocina bien. Ya van a ver. Ya le echamos la grasa, colocamos la grasa con la rapidez del teléfono. Ya tiene grasa. Ahora la vamos a poner así. La vamos a guiar que esto quede aquí en la mueca, para que entre aquí en la mueca. Y ahí tenemos que cuadrar los dos, que los dos estén posicionados donde van. Ahí está, lo apretamos un poquito, ahí está posicionado, lo movemos un poquito y ahí le vamos a dar los golpecitos mágicos. ¿Cuáles son los golpecitos mágicos? Una mandarria, le damos un solo golpe, la dejamos caer así y la dejamos caer. Ahí posicionamos y ahí tenemos los huequitos. Tenemos los huequitos, ahora sí, así para que no se dañe esta horqueta que está aquí, para que no se dañe la horqueta, le damos así y ya entró. ¿Ves? Aquí cuadramos y ya después que esté posicionada donde va, así se me está cayendo el teléfono, así, la terminamos de bajar y ya cayó. Ahora ya vamos a poner sus respectivos destornilladores, sus respectivos, así. Todo esto es en vivo, así que me disculpan ahí. Y apretamos aquí y apretamos aquí y ya tenemos nuestra bocina lista. Ahora agarramos grasita y vamos a lubricar esta pieza aquí, así. Lubricamos, ¿verdad? Y lubricamos bien y
Y ahora vamos a poner la transmisión. Como queda al peluche la transmisión, mira, nítida, nítida. Más bien hay que apretarla para que ya baje, mire, nítida, nítida. ¿Ves cómo se tranca? Por el sucio, porque está nuevecita. ¿Ves? Está nuevo el eje. Eso es lo que tienen que siempre esté nuevo. Ya ahí bajó. Ajá, ahora vamos a poner lo que es la araña. Y no, para recordarles, bueno, esto es fácil para que no estén marcando. Y cómo pongo la araña y si la pongo al revés, mire. Ustedes están viendo esta parte, es el desagüe. Bueno, el motor va al lado contrario, o sea, si aquí está el desagüe, de este lado tiene que ir el motor. Tenemos aquí el motor, lo vamos a agarrar, lo vamos a tirar al lado contrario, motor allá, desagüe aquí. Como también, desagüe, motor, desagüe, motor. Esa es la forma correcta de ponerlo. Aquí lo posicionamos, lo vamos a posicionar y le vamos a poner sus tornillos. Ajá, ya como pueden ver, ya pusimos la araña, pusimos sus pernos de lado, los pernos de la transmisión, pusimos ya la rueda de plástico, la polea, la apretamos, le pusimos su faja, todo ok. Ahora vamos a poner el sello tina. Vamos a poner el sello tina, vamos a dar la vuelta. Ahí está. Y vamos a ponerle el sello tina. Ya les voy a explicar cómo se pone el sello tina. Otra vez, vamos a explicarle otra vez cómo se pone el sello tina. Ajá. Agarramos el sello tina, le ponemos hartita grasa en esos bordecitos, lo colocamos, le damos caer y ahora lo vamos a meter a presión con el dedo en la esquina, a presión. Ahí ya lo tenemos puesto, ya está listo. Así se pone el sello tina a presión. Si quieren por los costados le pueden poner silicón, yo le pongo un poquitico de grasa. Un poquitico de grasa. Sí. Eso es todo. Ponemos grasa aquí alrededor también. Está. Así, así, como están viendo, así, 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 así. Bajamos la goma y aquí le echamos un poquitico de grasa otra vez para poner la goma. Echamos su grasita. Bajamos, apretamos con el dedo, para que entre. Hay que dejarlo bien posicionado porque después empieza a botar agua. Hay que dejarlo así, que el sello tina quede así, la goma metidita. Si le queda levantado de un lado, automáticamente le va a botar agua. Ojo, ahora ponemos la cesta. Bueno amigos, ya pusimos la cesta, la posicionamos ahí donde va, le pusimos los pernos. Ahora la vamos a armar, vamos a ponerle su paleta, su paletica, la paletica, con su tornillo, su tuerca. Esto lo vamos a limpiar todo.
Vamos a ponerle su protector y lo montamos allá. Bueno, como vemos, ahí lo estaba haciendo. No hay agua en la parte de abajo. Ya todo está funcionando ok. Ya saben, cuando bote agua, revisen si por la parte de abajo está botando agua, cómo está el sellotina y cómo está la bocina. Si la bocina está buena y el sellotina no está roto como este, que está roto aquí, solamente lo que tienen que cambiar este jeve. Cambian este jeve, vuelven a lubricar todo, lo montan otra vez y queda funcionando. Pero si está roto aquí, tienen que verificar lo que es la bocina. ¿Ya? Bueno amigos, esto es todo por hoy. Compartan, escriban sus dudas, comentarios, síganme, dale like, compartan. Hasta pronto.